hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog ib hnub zoo rov los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab. Hnub no tsis muaj dab tsi thiab kuv los qhia peb mus download driver. Muaj ib txhia lawv kuj paub hais tias kev mus download driver no yog mus li cas rau li cas lawm, muaj ib txhia kuj tseem tsis tau paub thiab. Yog li ntawd los peb sib coj mus kawm ua ke. Nws paub, thaum nws load tau nws lub Windows lawm, tsis muaj driver nws yeej tsis paub mus, ib txhia nws tsis tau paub mus download yom. Yog li ntawd kuv qhia no kuv tsuas qhia rau feem uas nws tsis tau paub mus download driver xwb, yog cov twb ho paub lawm no los kuj thov zam lub txim thiab. Los peb sib coj mus ua ke pheej tsis pub kawm nkim lub sij hawm. Ua ntej tshaj plaws nej mus nkag www no yom, 4share. .com, enter pais os. Ok, thaum nej enter pais ces nws yuav tawm los li no, tawm nab taaj zoo li no los rau nej yom. Thaum nws tawm nab taaj zoo li no los lawm no ces nej tsuas mus search qhov ntawm no. Driver no mas nws kuj muaj ntau ntau yam driver thiab yom. Xws li nws muaj Easy Driver na. Nws muaj Easy Driver Pack na yom, seb nej lub Windows ntawd nws yog Windows dab tsi, Windows 7 64 bit pom, 7 32 bit pom, Windows 10 los puas sis yog Windows 8 na. Thaum nws los li no lawm ces nej cia li click qhov hais tias Easy Driver no xwb. Ces nws ho tawm los li qub thiab yom, rov qab click dua ib lwm ntxiv thiab. Ces nws tawm los ntawm no lawm. Thaum nws tawm los li ntawm no lawm no ces nej click qhov tias download ntawm no. Thaum los txog li no lawm ces lawv yuav los kom nej los xab mab pees txis nkag rau hauv tus website no es lawv thiaj li yuav tso cai rau nej download no yom. Los txog qhov no ces seb nej yuav siv Facebook pom, los yog siv Twitter pom, los yog siv uas Google. Nyob li ntawm kuv no ces kuv siv uas Google yom. Ces nej nkag li ntawd mus rau, ces nws yuav tawm los li no, ces nej tsuas los click rau qhov hais tias lub driver ntawm no mas nws yog lub npe nyob ntawm no yom, 5.10, download rau Windows 7 64 bit. Ces click qhov tias free download no yom. Tau qhov no khiav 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 mus kawg xwb ces laib lawm na. Nws kuj tsis tau laib thiab tab sis mas nws yuav tawm los qhia rau nram no rau nej hais tias tab tom kam las download no na, tawm los ntawm no lawm ne. Tawm los tias tab tom kam las download ntawm no. Yog thaum uas nej tos qhov uas nws ntawm no na nws khiav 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 tag los puas sis nej xav paub hais tias ua nws khiav li cas rau li cas lawm nej los click ntawm peb lub cov ntawm no. Ces nej click qhov tias download ntawm no, ces nws yuav tshwm los ne, tab tom download ntawm no. Qhab naj yog uas 527 megabyte yom, nws kuj tsis hnyav thiab. Thaum nej download tag lawm ces nej cia li coj los loo ib yam li loo program thuaj pais ntawd xwb thiab na, nws yooj yooj yim xwb. Kam kev uas loo driver no, thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus nws yeej yuav nkag siab hais tias yuav loo li cas mus rau li cas lawm. Yog hais tias leej twg ho tias tsis paub, tshuav qhov twg kuv ho qhia tsis tau txog los tias qhia tsis ntxaws no los nej kuj ho sau ntawv qhia rau kuv thiab, kuv mam li ho qhia nej txuas mus ntxiv. siab ntev tos yom, twb yuav laib lawm thiab. Tau qhov ntawm no khiav khiav mus kom kawg xwb ces tau lawm, nej coj los load rau nej lub com tau lawm. Tsuas yog hais tias nej lub com ntawd nws tsuas yog lub com uas siv Windows 7.4 bit ces nws tuaj yeem yuav los support thiab siv tau pab tau rau nej, kom nej tsis txhob nyuaj siab yom. Uas thiab cia siab hais tias nej yuav coj uas qhov npua hnia no coj mus siv muaj txiaj ntsig rau nej lawm yav tom ntej thiab, yog hais tias tus tsis tau paub yom. Ok, laib lawm, tam sim no download tag lawm ces uas nej los kis qhov tias show folder, vim rau qhov hais tias xav paub hais tias nws mus poob rau qhov twg thiab nyob rau qhov twg lawm ces nej click qhov tias show in folder no yom. Ho yog hais tias nej hais tias tsis paub los kav liam no ces nej cia li click qhov tias easy driver pack no ces nws cia li laj tawm lawm. Tab sis mas qhov no kuv yuav tsis coj nej nkag qhov saum no yom, kuv yuav coj nej mus nrhiav hais tias yog li ntawd nws mus nyob rau qhov twg lawm. Nkag qhov no, nws los nyob ntawm no xwb. Nws los nyob rau PC nyob rau xoob xij user, lub npe ntawm user nyob rau download, nyob rau qhov ntawm no yom. Nyob no xwb, no xwb yom. Yooj yim, lub driver uas peb download los yog ntawm no, version yog ntawm no. Ces nej coj los load nws load yooj yim xwb yom, nws tsis load nyuaj. Nej click khuam rau, ces nej muab qhov file no nws tawm, qhov nkag ntawm extract no. Los puas tsis yog tsis extract tau ntawm no, nej yuav extract mus rau qhov twg los yeej tau ib yam nkaus. Nyob ntawm nej nyiam thiab uas nej yuav siv xab duaj thiab yooj yim rau nej xwb. Ho nws ho hais tias download tau rau lub com no tab sis nws ho tsis yog siv lub com no los load, yuav coj mus load rau lwm lub no los nej tuaj yeem ho los copy lub file ntawm no, click khuam copy no coj mus paste rau tus USB twg los yog lub hard disk twg los tau. Ces nej mam li ho coj mus load rau lub com uas nws tsis muaj driver ntawd los nws yeej tau ib yam nkaus na, nws siv yooj yim xwb. Thaum nej muab nws tawm ces nws tawm los li no yom, ces nej click rau, click rau ces nws tawm los hu ib yam li no thiab. Thaum nws tawm los li no ces nej tsuas los click rau qhov ntawm no xwb yom, double click rau qhov ntawm no, ces click yes. Kuv lub Windows ntawm no nws yog Windows 8, yog li ntawd qhov driver ntawm no nws yog Windows 7, yog li ntawd nws thiaj li tsis pub nqis yom. Yog hais tias nej lub Windows nws yog Windows 7 ib yam li lub driver uas kuv download los ntawm no, no ces nej load pais ces nws yuav tsis tawm qhov no los no ne. Nej load pais ces pab tib npab raws li uas nws kom nej ua xwb na, ces yeej laib 100% li uas thiab cia siab hais tias nej yuav muaj kev zoo siab rau qhov clip no los yog tias nej yuav saib yam muaj nuj nqis. Nej los saib kuv daim clip no thov pab like thiab subscribe thiab thov ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg, thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.